Halo guys, sekarang kita mau kemana coba? Kita mau ke mana ya? Lihat nanti. Sekarang kita lagi menuju perjalanan sekarang dia lagi mau ke gate. Gate-nya itu gate Delta 5 kalau nggak salah. Jadi sekarang dia mau nyobain terbang pakai Sriwijaya Air yang tujuannya itu ke Bandara Haikou di Hainan. Sambil nunggu kita terbang, tonton dulu sinematiknya ya. Pemanasan bang, pesawatnya juga belum nyampe. Yes, that our aircraft today. Time to board the aircraft. Silakan Pak. Makasih yang selamat.
using